Of Nehemiah chapter 2 verse 17 reads as follows. Greetings you all saints. But now I said to them, you know very well what trouble we are in. Jerusalem lies in ruins and its gates have been destroyed by fire. Let us rebuild the wall of Jerusalem and end this disgrace. Ziwile indonga zaseJerusalem zidestroyiwe, zichabalalisiwe bangcwele, zichabalele. Siyazibona kunzima imeko zimaxongo kubomi esiphila kuyo, kule minyaka esiphila kuyo, zidinga ukwakhiwa ya bangcwele. Ithi le verse, let us build bangcwele, yami ngathi kwakuthethwa nabantu apha bangcwele. Ya mna ndizothi kuwe namhlanje ngale verse ithi let us build, ndithi masakheni indonga zeJerusalem. Sisonke bazalwane njani, masibambaneni, masibumbaneni, mayibonge Nkosi. Ndibhekisa ke ngoku kumaKristu, sibumbaneni sibe banye bangcwele, sibe banye singumzimba kaKristu, yena eyinhloko, mayibonge Nkosi. Siphelise ukucalulana, ya singabazalwane sithandazelane, sikhavarishane ngomthandazo bangcwele, sithandaneni, mayibonge Nkosi. Okwesibini bazalwane ndizothi kuni, ya masizakheni indonga zeJerusalem kuze kulunge isimo esikuso ngoku, okanye kuze sibe prepared. Masibuyeleni enkosini, masizithobe phambi kwenkosi, sivume izono zethu, siguquke, sizixele ukuthi na Nkosi sikonile, sibuyela kuwe Thixo wethu namandla, sibuyela kuwe, siyavuma sikonile, nguwe onamandla, siyazithoba phambi kwakho. Siguquke sizishiye indlela ezimbi ezingcolileyo ezisibhekelisayo kuThixo bangcwele, ngoba ezindlela zisibhekelisayo kuThixo zezindlela ziza kusinqanda ekuba simbone, mayibonge Nkosi, uThixo ngenye imini. Mayibonge Nkosi, uthi Yesu ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso, akho namnye oyaya kubawo ngaphandle kwam. Mayibonge Nkosi, ithi iBhayibhile ondithandayo uyayilandela imiyalelo yami bangcwele. Andizange ukuthi kuwe namhlanje yekutshaye, ukuba yekusela, qha ndizawuthi khawuthatha isigqibo sokwamkela uYesu. Mayibonge Nkosi, sakha indonga zeJerusalem bangcwele. Zezinye zeziteps zokwakha indonga zeJerusalem kukwamkela uYesu abe khona ngaphakathi kuwe. Mayibonge Nkosi, because uYesu xa efika ebomini bakho ufika esiza nobulumko, ubulumko obuzabufumana uzakwazi ukuthi uzakhe indonga zeJerusalem eziwileyo. Inkosi kuyoxolo mayibe nathi, sizithobe phambi koThixo bangcwele, sizithobe sibe united. Mayibonge Nkosi, sibe united, xa sizithobe ke bangcwele, ndithi sibe humble, singavezi thina, siveze uThixo. Mayibonge Nkosi, uzuko singalithatheli kuthi, especially abantu abakholwayo, uzuko silinike uThixo. Mayibonge Nkosi, masizakheni indonga zeJerusalem ziwile. Ezindonga bazalwane, andithethi mna ngamadonga, idonga eli, indonga it can be anything ehluphayo right now. Sithetha nje, it can be anything ehluphayo iwile bangcwele, anything engokonwabisiyo tu, okanye ehluphayo enhlizweni, okanye ehluphayo emoyeni wakho, ilidonga liwile, lidinga unyuswa. Ukuba ungamkela uYesu abe ngaphakathi kuwe, uzithobe phambi kwakhe, mayibonge Nkosi, umphi ithuba uThixo uthandaze, uphi idolukya kwalo. Mayibonge Nkosi, uzawubona amandla kaThixo esebenza empilweni yakho. Masakhe indonga zeJerusalem, bantu abatsha, sibambaneni, masihlanguleni abantakwethu. Mayibonge Nkosi, egameni likaYesu waseNazaretha. Igama lami ngumlilo kwanogaga, abandazi bathi ke nguPro. I am the founder I am the president and the co-founder of the Youth in Christ Evangelical Movement bangcwele, umbutho okanye ngathi movement yabantu abatsha, abantu abatsha bazinikele kuKristu, abawilling ukusebenzela uKristu. Mayibonge Nkosi, abawilling ukutshintsha impilo zabo. Mayibonge Nkosi, ndingomnye abazalwane abaphana, sikhona sibaninzi bangcwele, we are about sharing the word of God. Ndifuna ukuthi ke ube blessed kule ndawo kuyo, be blessed emakhaya, be blessed. Inkosi nisikelele bazalwane, ningamncami uThixo, nithandaze bazalwane. I also want to recognize my spiritual mother and my mentor, Prophetess Bonani of Worship the Lord Ministries bangcwele. Siyabulela nabazalwane. I want to appreciate abazalwane bonke be Youth in Christ. Siyabulela abazalwane ngokusebenza, niyasebenza kakhulu madod makhulu. Ngifuna ukubulela nenkokheli ezisupportayo kakhulu singabantu abatsha. Siyabulela ngesupport bangcwele, siyabulela ngemithandazo, siyabulela kakhulu. Inkosi nisikelele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyanithanda nonke. Stay blessed.